Pinya berta nampak langkon pe prang kardom karbi anglong. Tiken news ke lang arada tumapan. Nili berta thana bang phi morom phang chupi pensi berta nampak langkon ipo. Lakha kripli korkanthi ke parlo Langlokso hawar karbi risunimso rong aji Katalon along MLA Darsing rong hang MLA bidya singing lengla pen social worker mun ingtipiatum kahumridam. Habar ke hat sang timili pathu aklamalong ingdeng ingkora sirkep karbi risunimso rong aje along karbiang lotan mas council CM tiliram rong hang aluhi sarpo aman penche tongdun. Ingdeng ingkora sirkep jet kewa F Katalon pon rasinja aklam along kai adeng me KCS amai phu Chandra Singh Kro kang pupon. Pini phirangke penang pale berta arjupon pamesinang. Lakha kripli korkanthi ke parlo Langlokso hawar karbi risunimso rong aji Katalon along MLA Darsing rong hang MLA bidya singing lengla pen social worker mun ingtipiatum kahumridam. Patumini phai kripli anarlo porphai isira chitim malom pen pangcheng ponsi longsing rong phar ahin pensi mai chiphem phuponlo pini laso ingdeng ingkora sirkep Langlokso hawar karbi risunimso rong aji Katalon along malomso apor rat amai kang nipon along man aluhi pen Kachi tongdun harokhat MLA Darsing rong hang lapen difu MLA bidya singing leng lapen social worker mun ingtipiatum chetongdun pen mesen pen ingdeng ingkora sirkep Langlokso hawar karbi risunimso rong aje Katalon pen mesen pen kapachun ponjia phanchi thamche mumpon lapen MLA Darsing rong hang kachichak tekang Langlokso hawar karbi risunimso rong aje Katalon ji adim aphansitame lakri phoskim nang pipo pusi rat amai along ningje tekang lapen non chiklo ejon angbong pensi kangni asuki pharo pholapen table cap nang pipo pusi chak tekang lapen MLA ingleng asang ho Langlokso hawar karbi risunimso lapen radaphan prabjin pen mobile tower lapen karbi risunimso rong aji Katalonji adim la anso se kepa thepon thuji aphan lakpho atangka pen bonai popusi radaphan chechak tekang lapen social worker sangpi mun ingtipi lapen Langlokso hawar karbi risunimso rong aji along kachipate dun jon kep atuma phan pekok lapen poho pipa jertekang lapen pini laso amai along lunsepi robina kropi lapen lunsepi samilite rang piatum jumisen pen lun parjutekang Tokmuka pen Waisong Terang report TK News. Two-line asal sana apa already proposal pada piat lo, tapi dalam ini ke MOS pendandu pendan hospital ini itu kiri poni fundament CM sar penjiki, even state government pendalai mesti silong hospital mission hospital kiri poni fundament nanti kondo silat pen orang kat MLA itu jinglah itu nilihin pen kita me palang lihin pen kami dan mission hospital kiri poni fundament kecil dulu mesti mana pernah bangkira ni bangke Langlokso kahaku Langlokso sonman medet po masuk bangsa ini ngiti pondu si non itu chief minister kemudian MLA cot kami state government awarasan declare pon scheme do and department team kami high school and ICDS sorry akam council logot council tangkap hangun di itu tu pematna junjung kama bagian dia pan kadang-kadang silong MLA musuh film pematna tangkap mahal na pipondu langsung potsi itu dokter itu bisa sama orang curu ponno pendekar biangong tumas council CM makai tu ramong hang am ke klaim gedam cepatu ke pangkir so long itu tame tentu wirat lagi patu kira pun potsi itu kan cuma nilo mente itu ikan siang pun kami teknologi masih Langlokso tame aku Langlokso sama ada di masih itu sisik
ingdeng ingkora sirkep Zkyf Katalon pon rasinja aklam along kai adeng mek KCS amai phu Chandra Singh Kro kang pupon prekripli patumi pen ingkora sirkep hawar kar biri sunimso rong aje Tekelangjun KCS jon pen rasinja aklam dong mukak along Katalon pon pangcheng pon lo lapen kai adeng mek kabonda pon akihai badon sing tiso SDO pen dong mukak rasinja aklam along alangli 2017 aningkan pensi karbia simbon paklang pon nang pangcheng pon lo no thengpi sot richo jambili alir lapen longle achethe tame karbi anglong arada tuma phan kilang me pik project karbi asimbon nang paklang pon lo lason si pining le thotame kilang me pik ke project karbi asimbon kai adang mek pusi karbi anglong arada tuma phan ake hai badon sing tiso SD open kabor ipen kilang me pik karbi anglong arada tuma phan nang paklang pipon thulo kai adeng mek KCS amai phu Chandra Singh Kro ari deng pensi ing pupon lo lapen labang sok kai adeng mek alamo mate atumo tame KCS amai phu Chandra Singh Kro pensi kangpu amai along karbi arada tuma phan than pa jermi pon lo kai adeng mek atumo aso achite longle along kipip dam adim pensi labang so athengpi bengwoi along amek kewangsi jambali athong ke soipon lo lasi kai adeng mek mate jambali athong abang ke karbi akhai atum asimbon asonsi nangman lo lapen karbi akhai atum aman ke thenai asimbon si jambali athong ke nangdolo lapen Tekelangjun KCS zone atum akehai badon sing tiso SDO along cherap dun thekapot choro ponlo lapen alang li tiso asang ho kabor ipen pikajok aning kanwang tame karbia simbon project kelang mi pik rasinja aklam along nang paklang pipon lo KCS amai phu Chandra Singh Kropen badon sing tiso SDO aphan choropa jirpon lo dong mukak pen wai songte rang report TK News habar ke hat sang timili pathu aklamalong ingdeng ingkora sirkep karbi risunim so rong aje along karbiang lotan mas council CM tuliram rong hang aluhi sarpo aman penche tongdun habar ke hat sang timili pathu aklamalong kibipon ingdeng ingkora sirkep habar karbi risunim so rong aje ing samjin pen Katalon pon pachun pon lo bangso arong aje kedam tang pre niphai cricket hom arni pen pangcheng pon si niphai kripli arni an pajut pon lo bangso along rat amai pisitame padopon si hawar ke hat jutang asong atum karbiang lotan mas council CEM tuliram rong hang aphan chuphapon si aluhi sarpo aman pen karbiang lotan mas council CEM tuliram rong hang sitame chetong dun lapen hawar ke hat IMC mate karbiang lotan mas council EM khon sing rong pi atum pen cheng lok hawar ke hat arat jutang kaching hon ke the kiding atum chetong dun mai along CM rong hang asang ho rat athengno lam theke jaite kang atengke muning mate surihini ra inkora hini aningkan abangke mate non ke bang thuji hawar karbi risnemso arong aje aphan ahawar tinta karbiang lotan mas council ahin pen lakni atangka panong pipo pusi rat athengno lam the jaipon hawar ke hatpen long bamon rong phari report TK News TK News pen pinya berta lapuan si kang ton pun iglok kardom